Hello, Jesu min panin chibai kahin bol in ahi. Tuni nikho in ucha numei ni thu ina sei diu ahi. Insung khat ahin ucha numei ni hi jingkah seh le ahon sung uva pahcha ho chu tui achap ji lhon in ahi. Pahcha atamjo chu pahling nei jong ajaovin ahi. Jingkah khat anaonu in pahcha ho chu tui achap jing laiyin, pahcha ling chun akhut akeng ho ahin kuipeh tan, ahin sutpeh tan. Ahile aman jong na asa behseh jengin, hijeh chun mol khat ala in pahcha chu jep atin ajep in, ken nang jingkah seh le tui kachap chap jing ding, nangin kei nei sut sut jing ding na, ipi nakiphatsah na ham tin, hiche nikho a kona chun pahcha ho tui pe talouvin in lama akile in, hitichun tui ape tapon ahi. Hiche thu hi a unun aja in kidang asan ahi. A unu ahile lunglhadai louvin jingkah seh le pahcha ho chu tui achap jingin ahi. Jingkah khat anaonu in a unu koma, He u, iti dana nahin sun thei ling nangin tui nabuh ham tin adong tan ahile, a unun jong, Boi, nangin nahin sun ling bou navet ahin, ken eisun ling bou kave pon, jingkah sea ithaman lhon, icholna man lhon, itui chap man lhon, chomkhat jou tengle hiche ling phunga kona hi pahcha ahoi pen, anamtui pen, pahcha hoi pen chu hung pahdoh ding ahi ti chu ken kamun ahi tin ana donbut in ahi. Ihinkhoa jong hitobang ma chun khatvei khatvei kom le ijit ivei a kona eisun thei ling atam mama jin ahi. Hijongle hiche eisun thei ling ho bou chu velouvin, nahin sun bouseh chu ve hih inlang, hiche nahin sun thei a kona chun nikhat le ni le hiche ho jouse chu panlahna a ilah a, hiva kona chu ikisahdoh ding chu athupi jon ahi. Hichun tuni in jong nang le kei jong mihem in ihinkhoa gal khat cheh inei in ahi. Seisetna gal ham, pampeina gal ham, vetdana gal ham, ahiloule imona louva namo e tia eikiseina gal tamtah inei jiuvin ahi. Hijongle hiche ho jouse chu lunglhadai louvin tuni in ponpan leuhen nikho khat ni le aga aphatcha ilo tei diu ahi ti chu Pakai mina iseidoh nomuvin ahi. Old Testament a Joseph hinkho jong vekit leuhen, ama jong ana sunsun, a insung mi, a ute jeh in, from slave to governor ana kai in ahi. Imacha louva konin governor, Egypt gam a dinga lengpa bana thunei vaihomin ana pangin ahi. Hijeh chun a uten asutna, aman Pathen toh kinaina le min asutna chu leng hina in anei in ahi. Tuni in nang jong seisetna nato teng, pampeina nato teng, hotbolna nato teng le iti namanchah em ti hi avela ivet kit ding deium kasan ahi. Hijeh chun nahin sun ling bou ve hih inlang, hiche nahin sunsun linga kona nikho khat ni le nakisahdoh a, galjona Pakai mina nanei ding chu athupi jon ahi. Hebrew bung 12 chang 11. Gimbolna jouse hi apet le lungnopna ahipoi. Lhasetna nakigel bouve. Ahivangin khonung le hichea kona chun chutia gimbola umho ding chun aga lungmon umtah chonphat asoh jin ahi. Hebrew Bible in eiseipeh bang uvin, gimbolna jouse apet le koiman lungnopnan ingaito ji pouvin ahi. Hijeh chun tuni in jong gimbolna ithu ho hi lunglhadai louva iponpan jing ding hi Bible in jong eideisah in ahi. Hijeh chun tunia igentheina, tunia ithilto ho, tunia ahahsa iti ho jouse hi khonung le aga lungmon umtah hung hi ding ahi ti hi Bible in jong kichentah in eiseipeh uvin ahi. Hijeh chun tuni in seisetna jeh a natohgon khat ibola nangah got jing ham? Pampai jeh a ibola nalungtup khat molso lou dinga hinkho naman got ham? Tuni in Pathen hatna songin mailama thil um kipaman ilolhinna diu chu hadila idel diu chu athupi jon ahi. Pathen in ave jouse phatthei naboh tauhen.